Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. We cuk keek muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic, ku në rin ke South Sudan. Akutnɔm lec ëtënë, aye cɔl Tiɔp Adöc, South Sudanese Women Association. Ee bɔ̈ nhial ke pɛɛi ë nïn 12, pɛɛi de 3, runda 2012, piny de Kenya, paan ye cɔl Karatina. Kë yen piööny kek ee lɛɛc të nɔŋ Nhialic në nɔm lääu cï yen wɔ wɔ Junubin, ku ke lɛɛc dït gök ëya të nɔŋ akumadan de Junub, në kuëny cï keek baai kuany cök, awɔk yïn tɔ̈ në nɔm lääuwic. Mɔ̈kkë wecin thïn bänydït ke akumada, ku lakë tueŋ në ajuɛɛr de baai, ku tiëëtkë nyïn në kɔc niɔp ke paanda. Ku kë bä jäl thɔ̈n week wedhie, we mïth ke piny de Kuc, akɔɔr buku nɛŋ mät në kɛmkuɔ, yen ka bï paanda lɔ tueŋ apiɛth. Acïn baai të cïn kɔc, ku ka cïn kɔc të cïn baai. We cuk keek leec, we kɔc bï kathënë lɔ piŋ. Rin cï ɣɛn raan jam ëtënë, ee ɣɛn Martha Adut Riäŋ Anyuɔɔn, we ca keek leec.